Salbrumno juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani thansani mario kwbang kwbang borok Tipra Mothani bana romphai tongo. Abo hai kheno dal bidal bodol yakarwi khung sara 44 nukhungni khorok brwi ra 14 voter Tipra Mothani bana romphaikha Simna Industry hatio. Borokno lamsogwi naharkha TTAADC hapungni EM Suhel Debbarma tei MLA Biswaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarmano karwibo Tipra Mothani kubuni adongrok. Ni tinta VC Sankhola, Sunaram tei Ramshankar miliwi o jaga chini industry hatio kaisa joining program chini EM khoroknwi tongo, chini Rajesh Tripura, chini MDC khoroknwi, borokni bising tei borokni leadership o tini 104 family ni, 142 family ni 409 voter tini chini Tipra Motha o haphaikha, aboni bagwi borokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Omo hai kheno sudu oro simiya ang taisingono chini Dumra Karidok VC o bo aro bo joining program khaiya koi ta borok phai manjak phaikha. Sudu Simna o simiya sara Tripura o joto jaga no norok social media o nugwi tongna, sal brum brum joining khlai tongo. Chini bubagra no bebak no hamjaklai bubagra ni lama o bubagra bai baksa yak twi sena bagwi joto luku phainai rok nani khakchangma tei hambai yapharo. Okay, jora kwrwi kha. Bo bodol no yakarwi phaikha? Bodol to kwbangma bodol, ah jaga baksa CPM, baksa IPFT, baksa BJP, abo hai kwbangma. Bwskang salo bo bwndai hai yapri rok sena bagwi uansuk. Teibo borok kwbangma jono sajak tini baksa jora mai bagwi phaimaliya. Next program rogo omo hai khe.